Ini efek kehabisan oli, teman-teman. Kehabisan oli ya. Jadi lakukan kontrol oli secara rutin, pengecekan secara rutin, penggantian secara rutin, minimal dikontrol agar kejadian ini tidak terjadi pada motor teman-teman. Hanya karena oli motor jadi hancur ya. Ini untuk pistonnya. Untuk pistonnya sampai seperti ini ya. Hanya karena oli, kehabisan oli. Terima kasih.